Jerusalem. Särgaxe lander och räken kristnoblod i Antiochia här i händ i Krist. Ulmakersborg och Braushus forum where jo salir brotta bida. Uppskiter borg och himmel och drios alla farar where gången fram. Skipis gloum where vi smorarna dytet är borgarliden. Brådmunder och frakar skipa nu Sionar fjall och kled Stefans. Godfreder gängur att blomma ledi. Da krader aur Braushuset. Nu höjum where bardaga wisserki valur legur och sandighetum. Varðar engjum vor aftur komu berjum skvevissikri kross. Morgun flót í fyrir von komið, landið var skarpt og matlandet. Yfirnju þungri atsumar magni, í morgvana veitir, yftikar jósale valder heitir, á Egypta folket och skip. Tusendir manna bifast fyrir sunnan, flugum svo menn regnar sig. Betri presti silfur skauð marbiskup hvað drengi att pilagrimsfärd. Upp eftir fjalli och livet i börfuttir gengum alir. Sarað viku fyrir bönum, kristnir till sattar konir. Fängum fa himin krafthelgan, fram kristmän fram och himin många. O så är gott du att lidi kom in nu är Herren glada. Av sånt manum genu huor þeir stein och timur bära. Bidu 3 dagar kvasar horslum och sjónar fjalli okkar nord. Fellskott 3 dag och nótt och skottvagnar brútukast alla niður. Þorlugur guðfræður og blottar ringja með yfir brú blómar lífsins. Íraki satt og Guðir holina og krakus selgi og Guðfræður valin var til konung send. Koronu Jesu vil Herre var han svaka laður verndari dinar hellugravar. Nu where borg Egypta folk i sjálfur gengur allaftal valdur. Till och stuganga nu Guðfræður og krókjátur flamingur. 10.000 jósala farar þeir allt vorum þeir í brug nu. Og askalanar volum svöld í fjandom til bort fyrir augum. Follow kristmenn svörðum af þeim og bókum undir neppi krossins. Sörgjunum skjeld í bringu og regnir úr vorlandi. Dvåben verið var hann heilagar hljóð, klukna heilig aftur. Á helgu gróft rótins vor skóða, holdi sig Guði.